Ora kuminsá dependé mas riba energia alternativo e aspekto di almasená e energia aki ta haña su importansia. Direktor di web ta splika dikon i kon kier baha e dependensia riba fuel oil. Ora bisa esei e ta señalá un meta ambisioso di surpasá 50% di e dependensia riba kombustibel fósil. Pa hasi esaki evidentemente tin algun asuntu ku mester tene kuenta kuné. Purba yega na un averahe di 50% di dependensia i penetrashon di energia alternativo. Un trayekto ku ya a logra un averahe di 35% via bientu. E empresa kier yega na un averahe di 50% i posteriormente, paso a paso, sigui subi esaki. E energia alternativo mester tin un bon sierto manera di almasená tambe. Por ehèmpel, bientu tin dia tin mas bientu ku otro i hopi biaha anochi òf hopi biaha práktikamente tur dia anochi tin mas hopi bientu, e ta produsí mas hopi ku den dia. Solo ta den dia so e ta produsí, anochi no. Dus nos ta buska un balans kaminda un ta komplementá komplementá otro. I si bo tin un na e momento ku bo tin energia èkstra si bo por almasen'é pa us'é otro ora. Dus tur esaki ta teknologianan ku nos ta bezig, e proyektonan ku nos ta bai kuminsá e aña aki, ehekushon, pa nos bai stap pa stap, pasobra mester tene na kuenta ku nos meta ta keda tambe naturalmente e produkshon i entrega di koriente 24 ora, 7 dia pa siman, òf 365 dia pa aña. Den último añanan tambe, hustamente debí na funshonamentu mas efisiente di e unidatnan di e empresa, adishonal na e uso di energia alternativo, WEB a baha su dependensia riba kombustibel fósil ku 40%. Kier sigui subi e porsentahe aki. Den siguiente 2 aña nos ta bai redusí alrededor di 20% mas, ku en total nos ta bisa den periodo di un tiki, un tiki, tiki mas ku 10 aña, nos ta redusí total riba 60% redukshon di fuel oil. Dus nos ta pasando di un, si mi no ta hera, 6.300 barí pa dia, nos ta bai end up rònt di 2.500, algu asina. Esei ta dependé pa e promé paso, anto despues nos ta konsiguí redusí mas ainda. E ta un kombinashon di efisiensia, energia renobabel, tur esei. I ora nos hinka e almasenahe di energia den tambe so ta ki kon mas nos por mehorá nos efisiensia. Den e trayekto pa ta mas independiente di fuel oil, WEB ta buskando un meskla ideal di diferente tipo di teknologia. Esaki no ta liber di reto. Mix ideal. Pa kiko esei ta, nos tin e challenge ku nos tin un isla i ku WEB ta e úniko produktor di energia i koriente den e kaso aki. Nos no ta konektá na ningun grid, nos no ta konektá na ningun otro kaminda. Ke men challenge ta keda ku kada bo añadí algu, e mester fit den bo balansa, anto bo ta bai stap pa stap. Pakiko bo no por bai hasi algu, anto bo ta invertí den un proyekto ku despues bo no ta saka su plaka, pasobra na fin ta pueblo ta paga p'e. Anto esei ta e challenge ku nos tin bai stap pa stap pa nos keda garantisá e suministro. Esei ta hopi importante. Dus efisiensia, e mix, nos no sa kiko ta ainda. Nos tin sierto proyekshon, pero e teknologia tambe ta avansando asina lihé kada dia ku kisas un teknologia ku nos ta evaluando awor aki pa aki un luna, 2 òf 6 luna ta bin algu ku ta mas mihó ainda. E desaroyo rápido di teknologia ta krea retonan adishonal pa WEB, ora hasi referensia na finansiamentu di proyektonan. Den pasado, un finansiamentu òf un proyekto bo ta pone un durashon di bida di, por ehèmpel, un boiler, un turbina, nos ta bai 25 aña, dus ta baha pa 20 aña. Dus e término pa e proyekto saka su gastu. Mirando e avansenan ku tin awor aki, e kantidat di aña ei bo tin pa redusí. Bo no por invertí den un proyekto awendia kaminda bo ta bisa ta bai pa 20, 25 aña. Pasobra e teknologia ta kambia asina lihé ku kisas 5 aña ya e ta obsoleto. Entonses ora bo tin pa bo paga bo invershonnan den periodo mas kòrtiku, pa asina bo tin manera espasio ku bo por invertí den otro tipo di proyekto.